Hello students, welcome to Science class for grade 9 with Miss สุภาชนันท์ศรีแก้วสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเรามาพบกับวิชา Science กันนะคะกับท็อปิกในวันนี้ก็คือ the respiratory system the respiratory system พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะค่ะสำหรับ dictation ของเรานะคะคุณครูจะมีให้นักเรียนกรอก dictation ลงใน Google Form ค่ะที่คุณครูแนบท้ายจากคลิปนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในขณะที่คุณครูdictation นักเรียนหาสมุดปากกาลงมาจดก่อนนะคะจากนั้นนักเรียนนำไปกรอกใน Google Form โอเคนะคะโอเค the first one แปลว่ากระเพาะอาหารนะคะคำนี้ก็คือ stomach number one stomach กระเพาะอาหาร number two คำนี้แปลว่ากากอาหารค่ะคำนี้ก็คือ fiber number two fiber กากอาหาร number three คำนี้แปลว่าลำไส้เล็กค่ะคำนี้ก็คือ small intestine number three small intestine ลำไส้เล็กทบทวนกันนะคะ number one stomach number two fiber number three small intestine Before we learn about the respiratory system, we have to know about the organs of the respiratory system นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปดูระบบการทำงานของการหายใจของมนุษย์เรานะคะเราจะต้องรู้จักว่าอวัยวะใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจนะคะโอเค the first one nurse จมูก pharynx คอหอย larynx กล่องเสียง trachea หลอดลมคอ bronchi หลอดลม lungs alveoli ถุงลมปอด and diaphragm กระบังลมทบทวนนะคะ organs of the respiratory system nurse pharynx larynx trachea bronchi lungs alveoli diaphragm Respiratory system. To understand the process of breathing, in humans, the main organs responsible for respiration are present in the thoracic cavity. In the thorax region, the rib cage and a dome-shaped fibrous tissue known as the diaphragm are observed. Present within the rib cage are the pleural membranes which enclose the lungs. The right lung is divided into three lobes: the right superior, right middle, and the right inferior lobe. The left lung is smaller and has only two lobes: the left superior and the left inferior lobe. Both the lungs are associated externally with small tubular bronchi which unite and extend into the trachea. The trachea has incomplete C-shaped rings of cartilage which prevent the tracheal wall from collapsing. The trachea leads into the pharynx, which is connected to the nostrils. As we breathe in air, the oxygen molecules enter the nostrils and travel downwards through the pharynx and trachea to finally reach the bronchi. From each bronchus, oxygen travels into the lungs. Within the lungs, the bronchus divides repeatedly to form bronchioles. Oxygen travels through these bronchioles and reaches the alveoli, each of which is surrounded by a network of capillaries. A section of one alveolus
shows the presence of numerous alveolar chambers with pores. Blood containing RBCs is seen flowing through the capillaries. The oxygen molecules from the alveolus diffuse into the capillary and then get absorbed by the bluish-purple RBCs. This causes oxygenation of the RBCs, and a transition in their color from bluish-purple to red is observed. The blood moving into the alveolus contains RBCs and carbon dioxide molecules. These molecules are released into the alveolus. The carbon dioxide collects in the alveolar chamber. And then from the alveolus, it travels through the bronchioles into the bronchus, which finally reaches the trachea and is breathed out through the nostrils. So the process of breathing in air rich in oxygen is called inhalation. After the contraction of muscular diaphragm, the lungs expand and the air rushes in, resulting in the inflation of alveoli. During exhalation, the diaphragm moves up and the lungs contract. Thus, the alveoli deflate, causing the air to be forced out. This exhaled air is rich in carbon dioxide. This process of inhalation and exhalation is known as respiration, which is approximately 20 times per minute. Summary. In the thorax region, the rib cage and the diaphragm are observed, which play a vital role in respiration. From the video, it presents about the respiratory system in the human's body นะคะจากวิดีโอเนี่ยนะคะก็จะเป็นการพรีเซนต์เกี่ยวกับการหายใจของมนุษย์เรานะคะที่มีการนำเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปสู่ปอดและจะมีการไปแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นที่ปอดที่ถุงลมใช่ไหมคะจากนั้นก็จะมีการหายใจออกนะคะนั่นก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยmore understanding นะคะก็คือเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการหายใจนะคะซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ The respiratory system takes in oxygen from the air we breathe and remove the carbon dioxide from our bodies. The respiratory system takes in oxygen from the air we breathe and remove the carbon dioxide from our bodies นะคะค่ะระบบการหายใจของเรานะคะเป็นการนำเอาแก๊สออกซิเจนที่เราหายใจจากอากาศเนี่ยค่ะเข้าไปนะคะและมีการนำเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนั่นเองนะคะ when we talk about when we breathe we take in oxygen and remove the carbon dioxide from our body เราก็จะคิดถึงระบบหายใจนะคะโอเคนะ Inhaling is breathing in Exhaling is breathing out Inhaling is breathing in Exhaling is breathing out นะคะ Inhaling ในที่นี้นะคะคือการนำการหายใจเข้า in ก็คือเข้าไปข้างใน in is breathing in นะคะ in คือการหายใจเข้าไปส่วน exhaling นะคะ ex ตัวนี้นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ ex ก็คือการออกใช่ไหมคะ exhaling is mean breathing out นะคะ exhaling ก็คือการหายใจออกนั่นเองโอเคนะคะจะมีคีย์เวิร์ดให้นักเรียนจำนะคะถ้าเป็น in ก็คือ in ถ้าเป็น ex ก็คือ out นะคะก็คือการหายใจออกนั่นเองนั่นคือความแตกต่างเป็นการเรียกในภาษาชีววิทยานะคะ Inhaling is breathing in Exhaling is breathing out The lungs are big as sacks The lungs are big as sacks They absorb gases from the air They absorb gases from the air นะคะ The lungs นักเรียนไฮไลท์ไว้เลยนะคะลังเป็นอวัยวะสำคัญของระบบหายใจนะคะ
ล่างปอดนะคะปอดเป็นถุงลมขนาดใหญ่คำว่า air sacs แปลว่าถุงลมนะคะปอดเป็นถุงลมขนาดใหญ่นะคะทำหน้าที่ในการดูดซับแก๊สต่างๆจากอากาศนะคะภายในปอดเนี่ยจะมีถุงลมขนาดเล็กๆประมาณล้านลูกล้านหน่วยเลยนะคะอยู่ในปอดซึ่งเป็นถุงลมที่มีผนังบางทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะระหว่างแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ The diaphragm is muscle that controls breathing. The diaphragm is muscle that controls breathing. The diaphragm moves down to make the ribs move out. The space in the lungs gets bigger and air rushes to fill the bigger space. The diaphragm moves down to make the ribs move out. The space in the lungs gets bigger and the air rushes to fill the bigger space นะคะ The diaphragm ในที่นี้นักเรียนขีดเส้นใต้เลยค่ะ diaphragm เป็นกล้ามเนื้อนะคะ diaphragm ก็คือกระบังลมกระบังลมเป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการหายใจค่ะ control breathing ควบคุมการหายใจนะคะคำนี้นักเรียนขีดเส้นใต้ไปเลยกระบังลมนะคะการทำงานของกระบังลมจะทำงานแบบนี้ค่ะกระบังลมเคลื่อนที่ลงกระดูกซี่โครงเคลื่อนที่ขึ้นทำให้พื้นที่ว่างในอากาศเนี่ยมันใหญ่ขึ้นพื้นที่ว่างในปอดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะจึงทำให้อากาศจากข้างนอกร่างกายของเราเนี่ยไหลเข้ามาภายในร่างกายของเราได้นะคะกระบวนการนี้นักเรียนคิดถึง inhaling หรือ exhaling ถูกต้องค่ะเป็นการ inhaling เป็นการหายใจเข้านะคะหายใจเข้า inhaling กระบังลมเคลื่อนที่ลงกระดูกซี่โครงยกตัวสูงขึ้นทำให้พื้นที่ในปอดมันมากขึ้นจึงทำให้อากาศข้างนอกมันไหลเข้ามาข้างในร่างกายของเราได้นั่นคือกระบวนการของ inhaling การหายใจเข้านั่นเองนะคะ Inverse the diaphragm move up the ribs move back The space is smaller so the air rushes out. The diaphragm moves up. The ribs move back. The space is smaller so the air rushes out. นะคะในทางกลับกันเนี่ยเมื่อกระบังลมนะคะเคลื่อนที่ขึ้นเมื่อกระบังลมเคลื่อนที่ขึ้นนะคะ The ribs กระดูกซี่โครงเคลื่อนที่ลงนะคะ move back ก็คือเคลื่อนที่ลงนะคะพื้นที่ว่างในปอดทำให้พื้นที่ว่างในปอดลดลงนะคะดังนั้นอากาศจึงไหลออกจากร่างกายหรือวิ่งออกจากร่างกายนะคะกระบวนการนี้ก็คือ exhaling การหายใจออกนั่นเองนะคะถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองดูนะคะนักเรียนลองbreathing in นักเรียนลองหายใจเข้าดูนะคะและจับไปดูที่หน้าอกหรือกระดูกซี่โครงของเรานะคะพอเราหายใจเข้าเนี่ยกระดูกซี่โครงของเราจะเคลื่อนที่ขึ้นใช่ไหมคะพอกระดูกซี่โครงเคลื่อนที่ขึ้นทำให้พื้นที่ว่างในปอดเนี่ยมันมากขึ้นอากาศจากข้างนอกมันสามารถไหลเข้ามาข้างในร่างกายของเราได้แต่เวลาเรา breathing out การในระหว่างที่เราหายใจออกเนี่ยกระดูกซี่โครงของเราก็จะยุบตัวลงใช่ไหมคะแต่กระบังลมจะเคลื่อนที่ขึ้นทำให้พื้นที่ว่างในปอดของเรามันเล็กลงก็คือเหมือนเป็นการบีบเอาลมที่อยู่ภายในปอดเนี่ยมันออกจากร่างกายของเรานั่นเองโอเคนะคะนั่นคือการทำงานที่ตรงข้ามกัน opposite กันระหว่างการหายใจเข้ากับการหายใจออกระหว่างdiaphragm กับ ribs ก็คือการระหว่างกระบังลมกับกระดูกซี่โครงนั่นเองโอเคนะคะ While the air is in the lungs some of oxygen gets into the bloodstream and carbon dioxide leaves the blood and gases into the air. While the air is in the lungs, some of the oxygen gets into the bloodstream and carbon dioxide leaves the blood and gases into the air นะคะเขาบอกว่าในขณะที่อากาศนะคะอยู่ในปอดนะคะ
ออกซิเจนบางส่วนเนี่ยจะเข้าสู่กระแสเลือดนะคะจากที่นักเรียนเห็นในวิดีโอออกซิเจนจะเข้าสู่ในกระแสเลือดส่วนสิ่งที่อยู่ในกระแสเลือดนะคะก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันจะออกมาจากเลือดไปสู่ถุงลมแล้วก็ออกไปสู่อากาศนั่นเองนะคะนั่นคือการทำงานของถุงลมภายในปอดแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนการเกิดขึ้นระหว่างแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบอะไรคะระบบการหายใจนะคะ respiratory system เนาะนะคะซึ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำเลยก็คือระบบนี้มีอวัยวะใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะและการทำงานภายในระบบเนี่ยมีการทำงานยังไงนะคะนักเรียนก็จะต้องจำให้ได้โอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของเราจะอยู่ใน Google Form นะคะมี dictation 3 คำให้นักเรียนพิมพ์ลงไปตามที่คุณครูพูดให้ฟังนะคะและตอบคำถาม choose the best answer อีก 5 ข้อนะคะไม่ยากนะคะ it's easy for you okay thank you for your watching and see you next topic bye bye